Halo, nama saya Nur Hidayat. Bersedia nggak untuk ikut masyarakat? Iya, bersedia. Oke. Ini kan saya mengambil topik terkait dengan banjir yang ada di wilayah Kota Bontang. Iya. Banyak biasanya faktor terjadinya itu kan karena naiknya air laut Iya. sama curah hujan di Bontang yang dengan waktu yang panjang dan lama. Itu apa saja sih Mas biasanya hambatan-hambatan atau kendala yang dialami itu oleh masyarakat Bontang ketika banjir tersebut berlangsung secara lama dan mengakibatkan banyak banjir? Iya. Kalau hambatan yang terjadi di masyarakat Bontang itu khususnya saya sendiri yang saya alami karena saya sebagai pegawai ya. Jadi ketika kita mau berangkat kerja nih, ada jalan-jalan jadi poros yang terputus karena banjir dadakan kilat itu tersebut. Nah, itu yang mengakibatkan kita susah untuk tangkal. Apa sih Mas upaya yang bisa kita lakukan untuk menghentikan atau setidaknya untuk mengendalikan banjir tersebut, baik mungkin dari segi masyarakat, baik dari segi profesi maupun pemerintah? Iya. Kalau kita lihat dari jenis banjirnya di Kota Bontang ini kan banjir kilat ya, maksudnya banjir dadakan. Ketika banjir dadakan itu adalah banjir yang dikirim dari wilayah lain ya ke Kota Bontang. Nah, untuk pengendaliannya dari pemerintah sebetulnya Mbak, paling bagus tuh melakukan pengerukan selokan-selokan agar airnya itu bisa lancar. Nah, jadi dinas terkait bekerja sama dengan masyarakat untuk melakukan pengerukan selokan tersebut atau irigasi biar airnya tidak mampet. Oke sih Mas, pertanyaannya. Iya. Terima kasih banyak atas waktunya. Sama-sama, Mbak Isa. Terima kasih. Baik, Mbak. Oke, selamat siang Mbak. Ini saya selamat siang juga. Ya, untuk memenuhi tugas Ansar. Mbak bersedia nggak saya wawancarai? Boleh. Oke, di sini saya ingin wawancara terkait dengan kelangkaan dan kenaikan harga minyak goreng. Iya. Kan sejak akhir November 2021, kelangkaan minyak goreng itu terjadi di Indonesia. Dikabarkan di mana-mana, baik di televisi, di koran, yang berdampak pada kenaikan harga yang signifikan. Bagaimana pendapat Mbak terkait dengan kenaikan harga tersebut? Iya, dampak sekali sih, apalagi perekonomian kita kan. Sedangkan gaji kita masih di standar di bawah. Terus kalau barang semua naik pasti juga kayak kami kemarin tuh sangat susah sekali juga cari minyaknya. Terus gaji belum keluar, gaji kami juga belum ada kenaikan sedikit. Terkait dengan kelangkaan tersebut kan dikabarkan kemarin ada mafia minyak goreng. Nah, itu bagaimana Mbak sarannya untuk pemerintah? Kalau saya sih kalau buat pemerintah lebih baik dirazia secepatnya. Terus kalau bisa dikasih